Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan padumat sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda,
Doon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 20 minutos makalihis po ang alas 10 limpag. Good morning! The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyan na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Hoy! Hi! Hello, good morning. Boss Marhay na pagkaaga Bicolanian. Good morning, Pilipinas. Ano ka, taga ni Makusugon. Makusugon ang background tani. Alat ka ha, tabawas-bawasan ka. Taga rin nakita ka ni nagdudurulak. Okay na? Alright. Boss Marhay na pagkaaga po tayo sa liwat, mga tugang, mga kasurong. Siyempre, nagbabalik po kita ngayon na pagkamunay. Siyempre po, digdi sa satuyang programa, digdi po sa satuyang pag-iba-iba, ang unyan po tabi na pagkaaldaw ng Friday, petsa ano na ba ya? Petsa 18 na po sa bulan na Oktubre 2024. Hoy, kami po nagdadaom na yaon po kamo sa marhay na kamurugtagan po tabi sa mga oras na ini. Hadayo po tabi sa kadimalasan, wala po tabi ning pigmamati po tabi na kasakitan. Mas ginangali mga tugang, yaon po ang katotohanan na talaga po tabi na masakit po ang pagbuhay-buhay digdi po tabi sa ibabaw kan kinabahan. Pero kita po tabi, walang maginibong. Kundi ang padagos po mga tugang na maglaban, padagos po mga tugang na magibuning medyos, ang ani nang makapag-sabay po sa pag-agwanta kang buhay sa oral daw. Hoy, siyempre mga tugang sa pangalan po, kang Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. Hoy, siyempre sa Panginoon po yan, kan samuyang station manager Maestro SMNL at tuon, dyan po tabi sa main studio. And siyempre sa pangalan po tabi, kan sa tuyang mga katuwang, digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Siyempre sa pangalan man po tabi ng Dugabos, na padagos po nagantabay, padagos po na nagsasabay, padagos po na nagpapaabot po ng pagtitiwala, digdi po sa sakuyang programa. Oy, maraming thank you po tabi sa Indugabos. Isa nata baad sa maabot na kabaskuhan, maka bago-bago man kita na ikahiras man po tabi sa sakuyang mga viewers. Yeah? Sige. And also, good morning po sa bilog na probinsya kang Albay. Siyempre sa mga pagtarain natin mga probinsya. Sining po ka probinsya kang Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. And siyempre po sa gabos na inaabot po tabi kan sa tuyang broadcast signal. Digdi po sa laog kang Bicol Net TV. And siyempre good morning po sa tuyang mga parantabay ng mga FW. Ayon man po kamong party kan kinabahan. Ayon man po kamong ano man po sa itong mga pinagigibo sa mga oras na ini. Lugod maging mataray yung po tabi or maging yaon po kamo sa marhay na kamurugtakan po tabi sa mga oras na ini. Yeah? Siyempre sa gabos po ng mga nakaantabay po sa Satuya, sa paagi po tabi, o sa parte po kang Bicol Net TV baka kay page. Maraming thank you. Good morning po tabi sa Indugabos. Siyempre simulcast man ginang nahihiling po sa tuyang YouTube channel. Okay, sa mga nakantabay po tabi dyan, thank you so much po tabi sa Indugabos today. Today po kamo nagpupugtas. Pinmi po tabi na nakantabay man po tabi sa tuyang programa. Alat ka. Sa tiguwani-wani training sa tuyang digding. Sa tuya digding ikipahi mga tugang. At medyo data pagamay. Data pagamay mga tugang kaya medyo pasensya na muna. Bueno, mga tugang sa liwat ako po tabi ang sendong lingkod. Magsabay-sabay po kita Magsabay-sabay po kita sundo alas 11 po tabi ning pagkamornay, alas 11 po tabi ning pagkaaga. Yeah? Mag-istorya, kumustahan, magsabay-sabay po kita sa mga istorya mga tugang na napapanahon, mga istorya mga tugang. May kinaaraman po kan sa tuyong pagbuhay-buhay. Digdi po tabi sa ibabaw kan kinabahan. Sining man,
Bago kita mga tugang magpadago sa tuyong mga pag-restorya, bation tamo na gabos na nagsisilibrar sa tuyong mga kababayan, ang gabos niya itong mga kasurog, gabos niya itong mga kababayan nagsilibrar po tabi kan sindang mga kumpleanyo. Kansinda po tabing mga birthday today. Happy birthday po tabi. Isa sa indo po tabi. Maligayang happy birthday po tabi. Isa sa indo gabos. Sirigman mga tugang duman po sa tuyong mga kababayan. Kung nagsisilibran po tabi kan sa indang mga kapiestahan. Happy fiesta na lang po tabi. Isa sa indo gabos. Kung igwaman sana po tabi, mag-imbitar sana. Kung igwaman sana po tabi, tabi man, imbitari na po tabi nindo ako. Nag-accept po tabi ako ng imbitasyon. Nag-accept po tabi ako mga tugang ning imbitasyon sa anuman po na klase ng selebrasyon. Kaya, and also, happy anniversary po tabi sa mga anniversary ngayon po tabi na pagkaldaw. Ano man po tabi ang sendo pinagsisilibrar, ano man po tabi ang sendo mga pinagkakasilibutan ngayon na pagkaldaw. Lugod po tabi maging matarayo po asin ligtas po tabi ang sendong mga selebrasyon. Siringman mga tugang duman po sa tuyong mga kababayan na yaon po sa pagmundo. Yaon po mga tugang sa tahaw ng kamunduan, may mga gadan. Siyempre, siring kan dati mga tugang, ang programang ini and ang Bicol Net TV, padagos po na nagpapaabot man kasamuyang pakikidumamay, pakikisumaro po sa indong mga kamunduan, sa may mga gadan, condolence. Siring man mga tugang, duman po tabi sa mga kababayan yato na may yaon po sa Manlilain Hospital. Pero may tawag pagsasabi mga tuga, magpakusog po tabi, magpakusog. Bangon. Sabi ito na nga mga tugang, anuman po nakadripisilan, anuman po mga tugang na negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot, ang gabos nangyayari ko po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan, kaya permisa na po kitang fight sana. 0960, bako, ano na nga itong bagong number ta? Ano na nga itong bagong number tao? Diyos mio, perdon. May bago akong number mga tugang digdi po sa satuyang programa. Sa mga gusto po magsabay, maging parte po sa satuyang programa, ini na po ang satuyang text line, ini na po ang satuyang hotline. Sa pagi po ang numerong 0993-056-0783. Again, it's 0993-056-0783. Yan ang numero po tabi na pwede po tabi nindong apunan, pwede po tabi nindong padarahan po tabi kan sa indong mga mensahe nangani po na makapagpartisipar digdi po sa laog po tabi kan sa tuyang programa. Kaya sige, good morning kay Ma'am Daisy Navia, nakaantabay po ngunya na pagka-morning. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Daisy Navia. Good morning, Mr. Tony K. Watching from CP, Daraga Albay. Oy, good morning sa mga panaantabay niya to dyan sa may parte bukan na Daraga Albay. Kumusta po tabi ang banwaan kan Daraga? Kumusta po tabi ang banwaan kan Daraga sa mga oras na ini? Tabi, Ma'am Daisy, may tubig na tabi, Ma'am Daisy? And also, good morning sa mga palantabay niya po dyan sa Siyudad kan Legazpi. Dakol po ang nagsasabi na ganito ngayon na mamatian. Pirang aldaw na sa nangaya, basi librar na ngayon kan Legazpi Port Fiesta. Pero ngayon, very galing ngayon dahil ngayon ki darakulang event na mangyayari dyan sa Siyudad kan Legazpi. Ini mga tugang, even the calendar event, ganito ipakipigpo-post mga tugang ang LGU Legazpi. Sa Mexico mga tugang, ano daw ang mga kaganapan po mga tugang diyan sa ano daw sa mga mangyayari po, ano nga ang sabi ka sa mga kababayan, ano nga inay hurulaan, hurukodan na sa nangyayari kung ano ang mangyayari. Hurukodan na sa nangyayari kung anong mangyayari ngayong mga aktibidad regarding ngayon sa paabuto na piyesta. Dayman, baka igwaman mga tugang, kundi pinagpipiripararan pa po mga tugang, kan sa tuya po tabi na mga opisyalis po dyan sa Siyudad kan Legazpi. Sige, 10:32 in the morning, kumusta po tabi? Kasong hapon mga tugang, balikan pa sa naman,
Diyan po sa siyudad ng Legazpi, nakaulay ta mga tugang ang investigador, si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Good morning po sa Legazpi City Police Station sa pagtatao po ng oras, hindi po sa satuyang programa kasuhapon, pero kasuhapon medyo malabo sa signal ta. Pero kapag gini na dadangog man kimaray sa audio pero so video ta medyo putol-putol mga tugang. Pero nakuata man po mga tugang so detalye kan sa tuya po tabi na pakikipag-ulay mga tugang kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya kan Legazpi City Police Station. And kapag nagkaigwa ng development mga tugang, duman po sa kasong ito, manunungod mga tugang sa basad kotse, nagkaigwa po mga tugang ng duwang insidente ng pangbibiktima mga tugang sa mga pribadong lunadan. Nakapark na nga ng mga tugang dyan sa Laugkan sarong Dakulang Mall sa parking area, iyo man po giraray ang nabiktima po tabi kay ni po na mga kawata. Kaya igwa man tubig, kaya lang sa oras magbulos, minsan atlab, minsan udto, minsan hapon, karamihan dae. Diyos niyo, perdon. Pero ngunyan mga tugang, ang problema sa tubig, sa satuya po tabi ng mga, sa manlain-lain ng mga banwaan, syudad, sabi mga tugang kan mga aspirante, sa mga magdaralagan mga tugang, planong magdaralagan mga tugang, sa maabot po tabi na perlian, apod gani, iyo da po tabian sa indang magiging prioridad. Sabi ninda, sabi man sana, sabi man sana po mga tugang iyan, tasaro ini sa, apod gani, saro ini mga tugang sa mga, sa indada po tabi na tatawanan mga tugang ning, apod gani, tatawanan mga tugang ning prioridad. Aputon mo sinda, alat ka, dahil ko pa nagagamay ining sa tuya, digdi mga tugang na background music, tabaad ma-copyright kita. Dahil mapakinabangan sa tuyang sige, balik kita mga tugang digdi po sa tuyang pinag-irostoryahan. Sabi mga tugang kan mga nagka-interview ta, mga nagkaurong ta mga tugang na mga aspirante sa manlain-lain po na posisyon. Ang sindada po tabi na tatawanan ng prioridad, saro na po tabi ining pag-abot sa tubig. Pag-abot mga tugang sa kuryente. Ayan ang saro mga tugang sa mga saro po mga tugang sa gusto po ninda. Gusto po tabi nindang tauwanan po tabi ning solusyon. Iyo da po tabi ini and mayormenting na hiling indang problema po tabi sa inda po tabi na mga lugar. Kuri nga po yan mga tugang, ngunyan nga ni po na nakatukaw po sinda, ano po ang sa indang gigibuho, natatahalaton pa po mga tugang na mag-abot ang pilihan, paano po, bago po tabi ini mag-irero, baga minsan mapapaisip ka ni, saro na yung problema sa kuryente mga tugang. Dati may magigirom dumanta, may mga panuga na kaya. What happened mga tugang? Until now, kita po, padagos po na nagsusuplir. Padagos po kita na nagsusuplir mga tugang kayo ni po nalapa na sistema po kang kuryente digdi po sa probinsya kang Albay. Pero kung haputon mo po mga tugang, lalo na po sumadaralagan po sa langkaw na posisyon, hinida po tabian sa indang gusto po tabi na tungkusan. Gusto ninda po tabi na maaksyonan. Parang ngaya sa kaginhawaan kang bilog na albayano. The question is, bako tabi nakatukaw ka mo niya? Bako tabi nakaturukaw ka mo niya? Natatala, dahil pa po tabi nindo gibuhon. Natapo tabi kapag papahaluyong pa po tabi yan, ipig ko para paranuga pa po tabi nindo yan. Well, in fact, ngunyan pa sa na po tabi, igwa na kumong makinariyap nga ni po na mapuna na po ang rehabilitasyon kaya. Pag-abot sa tubig,
Diyan po sa siyudad ng Legazpi. Ako nagtutubod mga tugang. Good morning kay Councilor Glenn Casulya. Board member ini mga tugang. Diyan po sa segundo distrito kang Albay. Sa mga tugang sa kaharani po mga tugang. Masasabi tang maharani po mga tugang sa katotohanan na may maginibo po mga tugang mga katabang. Sa pagpakarhay mga tugang kan sistema po kan tubig yan, is ini po si Glenn Casulya. Kansig sabi po mga tugang, basis sa pakikipag-ulay ta, na nag-i-restoryahan man kita, ang pagtao ngayon ng solusyon dyan, simple man sana, dapat aram mo kung ano ang sa imong gigibuhon. Ito bagang igwa kaning know-how, o taday man hanggat pwede mga tugang na magibo kaning sarong programa na dahil mo po mga tugang aram consent mo po na kung paano mo po na maintain ron mga tugang ang programang sa imong gigibuhon, ang solusyon na sa imong gigibuhon. Kaya lugod sana pagsiring po kay ni ini po na padagos ni Engineer Glenn Casulya, Councilor Casulya, talagang mabilib na po ako kay ni. Pero pigiling ko mga tugang may kapasidad, mga tugang tanata. Ito pa sana po na pag-restoryahan me, talagang may magayon siyang konkretong plano mga tuga na sa iya po na matatawanan ng prioridad mga tuga, marirealisar mga tuga. Kung halimbawa pa, ini po tabi, makatukaw bilang board member po tabi. Kaya, dyan po tabi sa segundo distrito kang Albay. Bako lamang iyan mga tugang sa si Engineer Glenn Casulya mga tugang base sa pakikipag-ulay ta, igwa siya po mga tugang na aram na possible solution mga tugang kung paano po mga tugang mamaniharon. Iyan po tabi. Kumbaga dapat mga tugang kung ika po mabukas or mas magibo ning programa, resolution or ano pa man, dapat po mga tugang kayang abuton kan sa imong isip. Kaya tangani mga tugang na magiging madali po ang pagigibo po kay ning mga bagay-bagay nila. Kaya mga arenta apod kini imbitaran ta daw tabi si Glenn Casulya, si Glenn Casulya mga tugang. At tangani nga hali sa iya mismo mga tugang, siya po ang makapagpaliwanag kan sa iyang planado na pagbubugtak mga tugang ng dam dyan po sa Mayawa River. Saruian mga tugang sa mga lugar na pwede po mga tugang na pagkuhanan po mga tugang water source mga tugang dyan po sa siyudad ng Legazpi. Dati ang tubig kahit gabi meron, ngayon alas 7 pa lang gabi, wala nang ipagpaparong ata ang water, prime water. O saro pa ining prime water daraga. Ang prime water daraga mga tugang, at nag-start man po kita dyan sa Banwaan po tabi kan daraga, kakatagas kampayo. ano po sabi ang pinagkakaptan man kay ini kang prime water. Paapudan mo sa pigpapapirang beses na ini mga tugang paapudan kang sanggunian bayan kan daraga sa indang pinagigibong sesyon, pero mga tugang dahil po na ilalatag minsan nga ni po dahil po naga-attendir sa invitasyon mga tugang kang SB daraga na iling munaan. Kaya dahil ko masabutan po tabi diyan Ma'am Daisy Nabia kung ano ang pagkakaputan kay ni na katagasan kipayo kang prime water daraga. Pero ang basis na para pa-explica ron mga tuga, pa-explica ron sa indang manehamento regarding mga tugang digdi sa problema sa tubig kan daraga. But still mga tugang gaributa bungog dahil po tabi sinda nag-atindi. Dako ng challenge iningunyan po tabi sa mga halal ng bayan, dyan po sa Banwaan kan daraga. Kung paano nindot tabi mapapahampang, matatawanan po tabi ng action po tabi ining pasali po ng prime water daraga dyan. Dati ang tubig kahit gabi meron, ngayon po pag gabi, pigpapalsok na, pigpaparong na. Iyan ang sabi mga tugang kan sa tuyang paraan tabay dyan sa Banwaan kan daraga. Okay, Rakman. Ang mga kababayan ta dyan sa Banwaan kan daraga, mga mamaraho na.
Ma'am Daisy, mamaraho na, tabi. Pangyarian po tabi mga tugang sa Banwaan Candaraga. Ngunyan, labyog kita mga tugang dyan po tabi sa siyudad po tabi kan Legazpi. Iya. Tagari po tabi na hiling, tagari igwa po tabi ng problema kita. Pagabot po sa pagmanihar kang pasiorden. Iya, calling the attention mga tugang kan Public Safety Office. Sa pamamayo mga tugang ni retired Colonel si sino ba ini? Rolly Esguera. Yung bagay ini mga tugang Chief Camp PSO dyan sa Banwaan po, sa siyudad ni Legazpi. And also good morning man kay retired Colonel Gilbert Otibar sa PSO Candaraga. Good morning po tabi dyan sa Sendong. Ini sa mga bistado ta mga tugang na mga nagmamanihar kang public safety. Pero uni na, ang sa tuya po tabi na pangapudan sa Indo. Tagari, ang siyudad po tabi ng Legazpi. Nakulang problema ngunyan ang pag-abot sa pasiorden. Bako po tabi safe. Kaya, bako po tabi ligtas gari. Paghiling-hiling taha. Nakasuhapon mga tugan, Ma'am Daisy. Yaon po kita dyan sa Old Albay District. Dyan mas particularmente mga tugang sa may parte po kan Katedral. Naman kita nag-abang-abang mga tugang ng malulunada. Taan sa indong lingkod mga tugang day man po tabi ng service. Terming na din nindo nagkakabit sa jeep. Yeah. Uni na. Nakalulad kita mga tugang, nakasangkay kita sa jeep. Pagtangod mga tugang digdi sa may Capitol, so digdi baga sa Balyo, sa may Kapitolyo. Ang Kapitolyo ngunyan mga tugang, igwa kitang nabasang impormasyon na may dakulang istorya dyan. Ngunyan po tabi na pagkalda. Suspendido mga tugang, suspendido mga tugang, si Gobernador Atty. Rex Lagman. Pero sundo dyan muna kita. Taday ta pa nakukuhaan detalye. Kita mga tugang digdi po sa laugan sa tuyang programa. Sundo day ta po na kakaulay personalmente mga tugang o nakakaku ang mga tugang sa paagi po kan sa tuya po tabi na pakikipag-ulay sa mga concern person. Day po kita nang tutukar kayan. Tadi po sila po mapasala. Iyan ang magayon po. Iyan po mga tugang ang pinag-iiwasan ta. Kita po mga tugang, we are given, kita po mga tugang nagtataon ng impormasyon sa tuyang mga kababayan. Pero mas mimuyata po mga tugang na makakuha po kita ng update. Hali po mismo sa tuya. Bako po tabi mga tugang sa hearsay. Tadipisil na po yan. Although, may mga nagluluwas na po mga tugang na bereta. Unong mga tugang sa pagkaka-suspender mga tugang ni Governor Rex Lagman. Effective mga tugang angon niya na pagkaldaw. Pero, dahil pa ko ita mga tugang makataon ng bilog na detalye po kaya. Kaya ito may nag-PM sa tuya, ano nga yung update duman? Sorry, dahil pa kita mga tugang nakapaglugsot dyan sa siyudad kan Legazpi. Kaya dahil pa kita makataon ng konkretong kasimbagan po tabi dyan. Kaya, sabi ito na nga ni mga tugang, permita pong pigsasabi sa programa, dahil ba limao dyan, basta kompleto mga tugang ang detalye. Dipisil man na nainot ka, pero sa imong mga impormasyon na ipigpaluwas, it's either kulang or may sobra. Ayan ang pag-iiwasan ta mga tugang sa lado kang broadcast ha. Tapos iba man, maluyahon ka man ngayon, naudyan ka na sa barita. Okay lang ang naudyan. At least mga tugang, marahing ang pagkaka-construct mo mga tugang. So mga detalye, every details, mga tugang kang istorya, it's alam mong totoo. Tadi po sila makuryente mga tugang sa araw po kanyang trabaho. Tapos iba, may mahiling ka dyan mga tugang na mga nag-broadcast man, fight sa nakiparay. May bistado nga niya ako mga tugang na nag-programa man. Maski dahil sige sa naman ang papight. Para sa mga tugang sa engagement, para sa nangyayas sa views,
nailing mo naan. Nailing mo na bagaya. Pero balik kita duman mga tugang sa sutuyang pinag-irostoryahan. Bako parareho ang bulos ng tubig sa kataning ni igwa kami wala minsan atab minsan udto hapon wala. Kay puhan pampasungawon ang mga tubo para magbulos. Nailing mo na Ma'am DC. Hayupon mo Ma'am DC nga ni sa tubig makaluwas. Kundi surupon mo tabi Ma'am DC so ngimot kang gripo, supsupon mo, nga lumuwas tabi, gibuhon mong gari straw. Balik kita mga tugang digdi sa pinag-istoryahan ta. Yeah. And by this time mga tugang, we are calling the attention mga tugang kan Legazpi City Police Station, PSO, and sa iba pa po mga tugang na mga concerned agency. Tadyan po mga tugang sa siyudad ng Legazpi kasuhapon, may nangyari po mga tugang ng, I think, naisnasan po mga tugang sa sarong estudyante po. Gari senior high ito dyan sa Divine. Pag abot duman mga tugang sa may traffic light, nagpundo so nalunadan tang jeep. Nagpundo duman so nalunadan tang jeep. May nadangog kitang nagsusuriyaw mga tugang na babae. Estudyante. Sige suriyaw mga tugang. Kuya ngaya, kuya. Bago tayo ito mga tugang na makamahiling na babae, may nang nagdadalagan mga tugang na naka-jacket. May kapot-kapot mga tugang habang nagdudulan. Guston sabihin mga tugang, ito po mga tugang na babae o itong estudyante mga tugang, it's either na biktima po ito. Matanata magbukod-bukodan man itang duwang ito. Makahira kung paghilingon sa babae, bati kita mga tugang, gustuhon taman tumabang kuli saro man kitang maluya sa darulaga. Saro man kitang maluya sa darulaga na. Buda day naabuton mga tugang. Ngunyan, gusto tong sabihon kay ni mga tugang, kung igwa kuta na nakaposte duman sa may kanto baga, sa may bigs, sa may stoplight, o digdi mga tugang sa may Kapitolyo na police, pwede sir ko ta mga tugang ni day po mangyari ang siring po kay ni. Pwede sir ko ta mga tugang ni day po tabi mangyari ang siring kay ni. Ma'am Lynn Brusula Bueno, good morning, sir Tony. Pakibati naman po ng happy birthday ang sa kuyang Apo pay na si Ryle. Oy, good morning and happy birthday po kay Ryle. Diyan po sa patio. Sa patio ba yan eh? Siyempre na nga ni tabi Ma'am Lynn Brusula dyan sa Tabaco. Basta sa apo ni Ma'am Lynn Brusula Bueno, happy birthday po tabi sa imo. Pagbati po tabi, hali kay sa imong lola, alabing grandmother, Ma'am Lynn Brusula Bueno. Ang kuryente palsok sa ng palsok, wala man abiso por palsok, grabe sakripisyo kan mga konsumidores, magpila, makabayad lang, nagbubulan, nagkakairinitan sa luwas, tapos ang serbisyo, lapa, nagbabayad kita, hoy bakit ganyan kayo? Iyo, dyan man mga tugang sa Banwaan Candaraga. Ang area po dyan, kang aliko, dahil lamang kisirungan, araw kaning mga oras mga tugang, pila dyan po tabi ang mabarayan. Nagkakabarulat. Manlain-lain ang parong ang mapaparong mo mga tugang pagkiring po kaya. Buda, kaya man po tabi kan mga konsumidores. Na mabayad po tabi. Tapos pag abot ng oras, lapa po tabi ang serbisyo. Kaya, sana naman ang manahiman ta mga tugang kang aleko. Matawanan po tabi ining Matawanan po tabi ining aksyon. Matawanan ng paagi ari maski gibuhan dumang kitrapal-trapal kayang-kaya man guide nindo tabi mag-provide niya yan. Canopy na pwede pagsirong-sirongan kan sa indong mga kliyente tangani po mga tugang na dahil sinda mabalan. Sa inda po tabi na pagbabayad po tabi diyan sa indo. Dit man lamang na pagmakulog mga tugang sa indong mga konsumidores. Maski na ngani po mga tugang na nadidipisilan po sinda,
nakaka-experience nin bako maray na serbisyo po tabi nindo, nagbabayad po tabi sinda kasi sinda mga konsumo. O sa Deca Homes Tobacco. Oy, good morning sa once again sa Brusula and Bueno family. Diyan po sa Deca Homes Tobacco. Marayhay na pagka-morning po tabi ang City of Love. Ang City of Love mga tugang, kadakol diyan na pagpipilian sa pagka-alkalde. Kaya pumili na po kamo ning marhay. Pumili na po kamo mga tugang ning kamaray mga tugang ta po diyan sa siyudad ning Tabaco. Pumili na kamo kikarapat na ba? Kaya takon sa dati mga tugang, halos iyo sa na po tabi, ngunyan dakunon po kamo pagpipilian. Puro pandiurag mga tugang, puro paghihiling ka mga tugang, talaga po na ang katuyuhan po mga tugang, itong mabago ay mataunan po tabi ning dakunang pagbabago mga tugang, ang siyudad po tabi kan Tabaco, magtatalubo po mga tugang ang Tabaco. Saro na po mga tugang sa pagpipilian nindo dyan. Good morning kay Sir Benji Rosal. Saro mga tugang sa aspirante. Saro po mga tugang sa aspirante sa pagka-alkalde po mga tugang. Sige, balik po kita mga tugang sa tuyang pag-restorya. Pasensya na kamo, may mga talaga digdi. May mga layob-layob. Sige, good morning po sa mga taga Deca Homes Tobacco. Deca Homes Subdivision. Diyan po mga tugang sa siyudad ng Tabaco. Sige. And as well as mga tugang sa Ruman sa nagiging problema mga tugang dyan sa siyudad ng Legazpi, dapat po tabi, siguro ini suggestion lang po tabi, sa tuya po tabi ng mga kapulisan. During the rush hour, postihan po tabi ninyo dyan. Kaya, magpostihan man lamang po tabi ninyo dyan kay police, dyan po tabi sa may party po kang Divine, digdi sa may simbahan, actually, kita po pinahiling kahapon. And digdi po mga tugang sa may Kapitolyo, sa gilid po baga. So dyan mga tugang, pagkabanggi, pigiling-hiling ta, dyan mga tugang nagtitiripon-tipon ini may mga mararaot na plano. Baka snatch, madalagan mga tugang dyan baga sa may party kan sarong, basta dyan sudalagan sa likod kang Bigs Albay, dyan duminalagan mga tugang so lalaki, napigbubukod kay itong babayi, na estudyante po mga tugang kang dyan. Kaya, pangapunan pa siguro baka pwede po tabi ini na suwestyon ta po mga tugang sa indo, tanahiling ka, so mga pulis, yaon duman sa may hampangan kan sarong dakulang mo. Yaon sa nasinda duman nagkurumpula. Diyos ko na sana. And digdi sa may intersection, pakalampas mo kang St. Agnes, yaon sa na duman igwang pulis. Pero duman mga tugang sa Old Albay District, day po kita kinahiling na pulis na nakapwesto kasuhapon, o nakapwesto po mga tugang. Dapat po tabi, arog itong oras pag ididiklom, iyo man po kutaan, mahiling po kutaan na ang sentong presensya dyan. Tangani magduwa-duwa man kutaan niyo po tabi na may mga mararaot na gibo. Takahirak man po kang mga estudyanteng nabibiktima po kayo ni. Kaya, bako sa iyan sa first time na bako lang ini sa first time na igwa po kita kinabalitaan. Ito kahapon na hiling ta po talaga. Na igwa po ning siring kaning incident. Ano po tabi ang magayon nagibuhon po tabi nindo kayo ni? Bako po ini magayon bako ini magayon mga tugang na implikasyon. Naarog po kining mga insidente. Paano po mga tugang kung ang mabiktima? So mga dayo po tabi, so mga bisita po sa nadigdi po sa tuya po tabi na sa siyudad ng Legazpi. Daradara ninda ang baretang iyan sa senda po tabi ng mga lugar. Bako ngayon safe ang Legazpi. Kaya dahil naman pagtataong gabos ini mga tugang sa satuyang kapulisan. Pero
aram ta ang Public Safety Office dakong na miyembro po mga tugang diyan po sa siyudad ng Legazpi. Ano daw po tabi kung ang duty nindo hanggang alas 8 ng pagkabanggi, igwaw lamang kinaka or during the rush hour lamang or uli hanggang mga estudyante mga tugang. Sir, baka lamang po tabi pwede ka mo diyan magpaposte ng mga personahis po tabi nindo. Labi ka delikado ini mga tugang. Taara mo ang siring po kini. Halimbawa, ang araw po kining mga klase ng tamo, snatcher, halimbawa pa, kapag ini po mga tugang, halimbawa so biktima, naglaban, baka pwede sir mga tugang na ano pa po ang mangyari po tabi? Ano pa ang gibuhon kay ini sa inda po tabing biktima? Pero, kung mahiling po tabi na may mga nakapost dyan na pulis, siyempre magduduwa-duha po tabi yan na magibo po tabi ng karatan. Tama, may CCTV man, pero in times mga tugang kay ni po tabi on the spot na araw po kayong sitwasyon, wala po tabi kimatatabang ang CCTV. Matatabang, makakatabang ang CCTV sa apaagi po kang investigasyon. Masususubso tabo, masususubso persona may tagibo, so inwelto. But still mga tugang, so oras po mga tugang na so oras po mga tugang mismo kay ito na insidente ngayon halimbawa, day po tabi na may itatabang ang CCTV. Kaya, tan sabi kang iba, may CCTV man ngayon. May CCTV, opo, tama po iyan na may CCTV. Pero, sabi ko na nga ni, during the time mga tugang na pinagigibo po iyan na krimen, dahil man po tabi kimatatabang iyan. Ang pinakadabis po kayan, may CCTV, yaon po sa presensya ng kapulisan, yaon po mga tugang sa presensya po tabi kan PSO, o tangani po tabi na dahil po magrehinar ang mga dahil datang gibo po tabi dyan. Lalo na po na ang mga siring po kayan, pinibiktima po mga estudyante. Yeah. Thank you po, Sir Tony. Okay, thank you so much man tabi, Ma'am Din Burusula Bueno. Salamat po tabi sa pagantabay. Sige. Ano? Ini po question lang ano. Pamukaw lang po tabi sa tuyang mga otoridad. Diyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Lalo na ngunya na maabot ang kapiestahan. Dakul man po mga tugang ang mabirisita po diyan sa siyudad. Sana masiguro ta po ang seguridad kan sa tuya po tabi ng mga mabirisita po tabi diyan. Good morning man pala ano sa manehemento. Good morning man po sa Hipatura po kan Bakakay Municipal Police Station. Kasi bago nakaulay ta po mga tugang si Police Major Edwin Apun kan Bakakay Municipal Police Station na nakipag-ano man kita. Kumusta taman mga tugang sa mga congratulations ha. Padagos mga tugang na nagigibo ng lockdown ang Bakakay Municipal Police Station. Tangani na masawata mga tugang. Ini po na mga persona na i-engage mga tugang sa mga illegal na droga. Iba pa mga tugang na illegal na aktibidad. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Good morning. Once again kay Police Major Edwin Apun kan Bakakay Municipal Police Station. Kaya nahiling taman mga tugang si OP Apun. Nahiling taman mga tugang very silent ini kong magtrabaho. Very silent man ini mga tugang kong magtrabaho po tabi diyan sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Naisihan ta na sa naigwa po tabi ni mga siring po kani sindang mga operasyon. Igwa po mga tugang sinda po tabi ng mga siring po kaning mga gineribo mga tugang na operasyon mga tugang diyan po tabi. Tangani na maprotehinan mga tugang. Ini po tabi na sa tuyang mga kababayan, diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Ang sa tuyang pagsaludo kay Police Major Edwin Apun and siyempre sa iya po tabi ng mga personnel sa mga personahis po kan Bakakay Municipal Police Station.
Susunod na aldaw makasabayan ta. Ang tabayanan ta matao man kita ning update mga tugang ta paabuto na po tabi ang undas. Isihon ta man girare sa sindang mga preparasyones mga tugang ta kasi bago dai pa da sindang mag-meeting pa sinda. Baka by next week makatabang lamang kita sa pagbariwas mga tugang kan mga impormasyon, pagbariwas mga tugang kan impormasyon mga tugang, lalo na duman po sa mga mapasiriring po sa kampusan to, ngunyan po tabi na mapiyestang gadan. Kaya, sige. Speaking man kan bakakay, makonswilo na naman ang mga pangyayari dyan. Aday, taon na, kunin na mga tugang ang istorya dyan na medyo makatulot triste, medyo makonswelo po mga tugang. Tangon yan, ang banwaan po mga tugang kan bakakay, may nagluluwas na istorya na sundo pa lang sa ngunyan, dahil pa po nagsisweldo. So mga paratukdo dyan mga tugang sa Bakakay Community College. Kaya, ako ang pigihiling ko kaya digdi mga tugang. Ang pigihiling ko digdi may mga something na naman ini. Kaya, ngunyan, sa mga garit-garitan dyan mga tugang kuta na, natataday po tabi nindo inigigibuhan, gipagi. Kaya, sa mga sanggunian, sa mga, sa mga counselor, lalo na ito mga tugang na sige baga sa pararant nindo dyan na sa pagbubukas po kay iyan na Bakakay Community College. O ngunyan, nabayadan na, kay puha ng bayadan sa mga paratukdo dyan, ano na po tabi, kita naghahapot lang ha, ano na po tabi, ansendo po tabing ginigibo dyan. Natataday pa po tabi, sabi nindo, igwa maning budget para dyan, na iwinalat. Ngunyan, ano na po tabi, susendong gigibuhon kayo ni? Nagluluwas, ang backfire na naman kayo ni, si Mayor Edsel Villar sa mga tugang. Saro mga tugang sa pigtutukdo niya. Pero nakulaong ko tang parte man digdi mga tugang. So tabang po tabi kan mga sanggunian bayan members. Kaya kamo sa mga taga-Banwaan po tabi kan Bakakay. Midbid na nindo. Midbid na nindo mga tugang sa mga nakaturo kaw ngunyan na nahihiling nindong wala man kinagiginibo. Kundi ang mag-apil-apil sana. Nag-aarapilan sana para mga tugang pabagsakon. Ansaro po tabi na sa executive. Bako man gayon pabagsakon kundi mga tugang para taon nagluluwas baga mga tugang. Ang tablada kay ni kay Mayo. Kaya kasuba ko pasiring ko kita na duman. Dahil ito na tuparan si Alcalde. Tangali na makuha pa yan kung ano po mga tugang ang nangyari po kay ni. Ang makontrobersyal mga tugang na pagbubukas ka ay ang makontrobersyal mga tugang na kamugtakan kan Bakakay Community College puon kang pagbukas undo sa ngunyan makontrobersyal man girara. Hain na sa mga nag-arano po kaya, mga garit-garitan po kaya. Okay, ang problema man minsan kapag kapag onra piga aragawan, pero kapag abunaran mga tugang puro po tabi kamo hugas kamay. Imbis hawa kamay, hugas kamay. Kaya kita po mga tugang bako po tabi kita. Dahil po kita ng mga personal na dagit po digdi sa mga tawong ini, kundi ang abo pa sa napo tabi ang sa inda po na pasistema mga tugang na ano ba ya ang problema nindo dyan? Ano ba ya ang problema? Ta pwede man sa nakuta pagululayan mga tugang iyan, kundi gani baga mas pigiinot nindo. Pigiinot po tabi nindo ang sa indong mga personal na pag-i-interest. Kita naghapot ha. Ano po ang sa indong ano dyan?
Di kita na orasan dyan mga tugang ani na makapag attender naman kan session pagkakulong kita mga tugang na pinag-asikaso this past few weeks. Kaya di kita nakapagpasiring dyan. Kapag naorasan kita mga tugang, ay po ta daw, ano ang plano? Kaya ni po tabi na pagpapasahod po tabi kan mga para tukdo po tabi dyan sa Bakakay Community College. Pero kung onra ang pag-urulayan mga tugang, ano nga dito na po kayo sa English? Kapag onra, gabos mga tugang nagsusurusuan. Pero pag araw po kayo ni Gary Arabo po tabi maging ko. Pwede man ko ta ko pinihiling ta. Abo po maghiro. Tangani ang saro po mga tugang ang negatibo tumapok mga tugang duman sa saro sa nantamo. Ngani mga tugang ang tablada ang mababasol mga tugang sa saro sa nantamo. Iyan ang difficile kay ni. Pag-arog po kay ni mga tugang ang boxing, pag-arog po kay ni ang posing. Kaya yan po sa banwaan po tabigan Bakakan. Medyo mga makonsuelo po ang pangyayari po tabi nito dyan. Ano na ini? Pag siring po kini, siring po kini ang mga nakaturugaw dyan, pigihiling ko mga tugang dahil po ning asinsuhan ang banwaan kan Bakakan. Sarap po ta ini sa pigihiling-hiling ta na sa maabot ng mga panahon mga tugang, pwede sir na maging syudad, pwede sir mga tugang na umasenso na banwaan. Payaw na po ang gabos. Darakulon mga tugang, may mga darakula mga tugang na mga business establishment, mga darakulang panaran ang nagburugtak na po dyan. Ano pa ang masunod kaya? Pwede sir na magkaigwa mga tugang ning pier na pwedeng pagdaungan mga tugang kan mga ano ni so mga biyahero mga tugang hali po sa mga kataraid na mga kataraid po mga tugang na isla. Hali ngayon dyan sa Katanduanes, pwede sir ngayon na magbugtak na kita digdinig sa diring ano. Iyan ang magayo. Kundi, ngunyan pa siya na po mga tugang dapat na ano na ni nagigibuhan po na nahilingan po kuta ng pagkasararo. Tangani po mga tugang padagos kuta ng pag-asenso dyan. Kundi pag siring po kayo ni napadagos mga tugang ang parabong abang. Bahala nang ikam ko yan. Bahala nang ikan siya no. Ito siya baga ngayang nakatukaw. Iyan po ang mapagal kayan. Dahil po nito naiisip, dahil po nito nahahapot. Ano po ang funksyon nito dyan? Bilang ilihidong opisyalis po tabi. Kaya bagayin ini mga tugang na dapat pag-atid-atid nito. Kapag kamo talaga nagdalagan mga tugang halimbawa pa sa posisyon na dahil manindo gusto, ayan po ang nangyayari kaya. Nagdalagan ngayon ako sa posisyon ta, ang sabi ngayon kan sa muya ngayang pamayo, dumalagan sa na ako. Kaya, difficile pag-arog kaya. May listado nga ni kita mga tugang na pigpa para padalagan sa na, maski abo man. Maray lamang kung ang kapasidad, mga tugang kang isip, kang utak, ang laog kang utak, kapariho kang nagsudo. Paano taan mga tugang? Kung dahil man kaya abuton kang isip, kang pigso, kang sinugo, dawa gura ano mga tugang ka tali kang nagsugo, kung ang sa imong pigsugo mga tugang, dahil man kayang adaptaron so tali mo, so tibay mo, so urag mo, ang luwas po kayan, mamamarangkal kapag iyan po tabi nakatukaw. Mark my word mga tugang. Isipon po tabi ni Luya. Bako po tabi mga tugang basihan. Barometro mga tugang na ang nauurandigan ngaya kaya kaiyan mapirak. Ang nauurandigan ngaya kaiyan ma-impluwensya. Bako iyan sa na po mga tugang ang barometro. Nowadays mga tugang sabi ninda dapat mapira ka talaga. Pero kapag may pira ka, may payo ka, magayon, package iyan mga tugang. Totoong magiging magayon sa imong pagsisilbi. Pero nangali kapag ika nag-aasa sa naman sa imong nasa urandigan,
difficile po yan. Ako kuta muya ko kuni habo man kan tawo idol. Iyo ini ang sabi ni Navares Jr. Hernandez Blanc aka Matanglawin Bicol. Good morning tabi. Iyo ang difficile tabi idol pag siring kaya. Hayaan natin tong mga taong ito. Nauyo na pigdudong-dong na, pigdudong-dong mo na. Kundi abo kang mga tao tawaran kwarta. Minsan diyan po nasa sala. Minsan mga tugang diyan po nasa sala kita. Nami-menos taan sa tong tao na may kakayanan man kuta, kundi dahil po mga tugang natatawanan ng pagkakataon, it's because napupuling kita mga tugang kang pirak na ipinagpapanao mga tuga. Wala po sa itsura, wala po mga tugang sa ida ang pagsilbi, kundi nasa puso ko iya. Kung wala ka man nga, may itsura ka. Pero dahil man kaya kang isip mo ang sa imong piglalaog, difficile po iya. Saro sa mga faktor, mga tugang na kinakaipuhan kapag madaan ka mga tugang sa imo po na ano man ang gusto mong lauga. Ano man ang posisyon mga tugang, dapat po physically, mentally, spiritually, and at the same time, may kwarta. Pero, bako mga tugang, suporta, gagamiton para ikapo tabi gumana. Gagamiton mo ang kwarta mo para po mga tugang sa pagtataon ng marhay na serbisyo. Iyan ang pinaka-the best kaya. Good morning tabi. CEO Homer Morco kang ABN Cat TV ang sa kuyang saro sa mga legal counsel ko. Good morning sa Bicol Media Group. Okay, Press Eren. Ay, si Press ano na ba? Si Press Ronnie Birin. Kang DWIC 92.3. Kaya dyan po mga tugang sa Banwaan kan Bakakay, mahiling ta po tabi. Mahiling ta na po mga tugang kung anong klase po sinda. Wala kitang pignaranan mga tugang, pero kamo aram ko ensure araman po tabi nindo kung sirisay po tabi sinda. Kaya kung sirisay po tabi sinda na during the session gani minarang ipano kita mga tugang na natapos lamang sa session mga tugang dito lamang nadangog na nagtara. Kaya ano daw ini paano daw ini mga tugang na naging parte kay ini. Kaya ilinganin daw. Okay, ini mga tugang sa mga tao po tabi dyan. Sa man po kamong banwaan. Ngunyan na paparani po kita sa pirilian. Magtaga-atin dyan pa kamang sesyon. Ilingunin daw. Libre man yan. Pwede man dyan po tabi. Maski sisay, pwede dyan maglaong. Ilingunin daw. Tangani po, maski po paano matabangan po tabi ka po. Sa sendo po tabi na pagdidesisyon. Matabangan ka mo. Nga mamigbidan po tabi kung sirisay po sinda. Dahil na nga ngayon nakakapag-participate sa sesyon, so ibang ngayon permi pang absent, pero ngayon, mataralagan pa. Iyan mga tugang sa pigsasabit ang mga pansadiring interest mga tugang, because nagdadalagan sinda mga tugang dahil sa mga benepisyo mga tugang na sa inda po tabi na napapakinabangan, kan sa indang mga kapamilya, kan sa inda po tabi na mga amigo, sayang po tabi kang pagpapasweldo. Kamu po ang nagpapasweldo. Kita po nagpapasweldo po tabi sa inda. Kaya magtaga-pa-share po kamo sa mga session po tabi. Tangani na masabutan nindo kung ano po ang pagsasabi tadigdig. Until now mga tugang dakulang po ang mga miyembro ng komitiba di silensyo. Kaya komitiba di silensyo mga tugang. Never na nahiling ta mga tugang na nagpartisipar lamang sa nagpartisipar mga tugang sa discussion or any resolution mga tugang ang naipasa.
Apisal kayan, may mga nahiling kita ng mga warang komitiba. Diyos ko man Yosef. During the campaign period, fight so ano nindo sa sendong mga kababayan na kabubutuhan tamatabang sa pagbabago. Kaya mga tugang hilingan nindo. Dahil man kinangyayaring pagbabago mga tugang ta, ano man ang babagohon na ang tigubugtak nindo mga tugang iyo man ginara. Yes, mayo perdon po kita. Kaya kamo na po ang magatidatid ha. Digdi po sa pinagsasabi ta, bako sa banwaan dyan baka kay sa gabos po tabi sa sendong mga lugar, iligon po tabi nindo pag-atid-atidon po nindo. Sana by this time mga tugang sa 2025 local and national midterm election, dahil na po kamo masala, dahil na po kita masala kan sa tuya po tabi na ibubugtak yan. Pero sa syudad din Legazpi mga tugang, tawalan ko kamo ng ideya, ang sarong mga tugang sa pinaghihiling ta na pandiurag mga tugang di kalibre na madalagan mga tugang, first timer ini mga tugang na madalagan sa pagka-councilor, si Councilor Attorney Paul Olpindo, Ryan Paul Olpindo. Ang legal counsel mga tugang kang DepEd Albay, and sabi ining di kalibreng attorney. Just imagine mga tugang, pinagpalit niya sa trabaho niya, legal counsel siya kang DepEd. Binutasan niya mga tugang ta, nguya niya po mga tugang na makatabang sa syudad po tabi kan Legazpi. Ang tabayanan nito, ang sa tuya po tabi na interview kayan kay attorney brother Ryan Paul Olpindo. Saro mga tugang na aspirante sa pagkakonsihal, yan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Kaya dakulang bagay ini mga tugang, dakulong na maitatabang, dakulang tabang po ini. Diyan po tabi, although di pa siya masyadong bistado, but ako po mga tugang, masasabi ko po na ini po ang saro sa tuwang makonto na sa sala, masuporta sa tama. Ini po si Atty. Ryan Paul Olpindo mga tugang. And sa pa, si Engineer Ron Rosal. Sa man ini mga tugang na first timer na madalagan mga tugang, kapot niya po, dara niya ang kusog ning buot and delegasyon mga tugang, kung in kaso po tabi na siya po tabi titiwalaan manindo na maging party po diyan po tabi sa siyudad kan Legazpi. Dakula akong magantabang pag mga siring po kay ni nata ta pagpaparaburog takon ta mga tugang sa tuya po tabi ng mga lugar, sa tuya mga banwaan, ini po tabi na nahiling ta haluyo naman nga ni sa serbisyo, but still mga tugang wala po ning accomplishment. Dahil po tabi ning sa halawing na panahon na pagtukaw mga tugang, dahil naman kinahiling kitang kapaki-pakinabang mga tugang na nagibuman lamang. Bagkos mga tugang, naging marhay sa na po tabi so pagbubuhay-buhay nila. So sa diri nilang pagbuhay-buhay sa naang namakanahan. Gusto po tabi nindo kaya? Gusto po tabi nindo kayarog po kaya? Nauya na po mga tugang, ipinagdudungdong sa indo ang mga baguhan. Ipinagdudungdong mga tugang ini po ng mga bagong pangaran. Although bagong pangaran, wala po tabi ng background pa sa sa politika, but ang delegasyon mga tugang, ang kwalifikasyon mga tugang, ang makakapagsabi na ini po tabi ang tunay na may magiginibong. Kaya good morning kay Atty. Ryan Paul Olpindo. Ako ba po taga Legazpi, pero amigo tang tunay. Sabi ko na nga, dahil man po kita madara, dahil man kita dahil man kita mas taoning dahil taman isa-suggest ko ini sa indo na suporta na nindo kung aram ta po tabi na ikakaraot nindo. Kung sa iba mga tugang, na budol ka mo, tapos iba ko nga butuhan nindo. Pero hindi na-discover nindo na imbis na makatabang, napanood ka mo, napakinabangan pa ka mo,
Iyan ang problema po kaya. Kaya basta ako, ako sendo, matao po ako sendo, kumbaga i-recommenda ko po ang sendo para po tabi sa ikakarahin nila. Para po tabi sa ikakamarhay po tabi, kan sendo po tabi na syudad, diyan po tabi sa syudad ng Legazpi. Kaya, diyan man sa Banwaan po tabi kan Bakakay, nahihiling taman na magayon man ang magiging laban po tabi. Kan nagkaduwang alkalde. Ano nga yan, pangarap ka niya, ABC President Nuki Bumbales versus incumbent Mayor Edsel Bibiliesa. Kundi, may mga nadangog siya na po kita mga tugang na istorya, mga uding-iding mga tugang sa luwas, na si Mayor Edsel Bibiliesa daan mga tugang, dahil po tabi ng naging accomplishment, nag-asa sa na po tabi, duman po sa mga naurandigan niya. I think bako po tabi iyan asa. Ikorehir pa sana po mga tugang ang tamang termino kaya. Bako sana po ganito yan po mga tugang asa. Kundi naghanap po ng koneksyon ng alkalde, tangani po mga tugang, maibangon po tabi, ang Banwaan po tabi kan Bakakay. Kaya, ang maraot kay yan mga tugang tangara mo na nga ni, na during the time kan sa imong pagtukaw dyan, very limited. Very limited ang sa imong resources. Dahil ka nagibo ng paagi, di ko ta na mga tugangon yan, dahil po tabi kinagbubulos na may oras po tabi dyan. Kaya, dahil ko ta kinagbubulos na mga may oras mga tugang na nakakatabang po tabi sa tuyo mga kababayan dyan. Kaya, I think bako po tabi ito pag-asa. Bako po tabi ito na nag-asa sa na po tabi. Kundi naghana po ng koneksyon na makakatabang mga tugang sa mga Bakakayano na maski po pa na mahitnoan po tabi ang kadiripi sila na kinahampan po tabi nila. Kaya panon tayo na sa pagtukaw niya po tabi very limited po mga tugang so mihoras. Very limited mga tugang sa resources po tabi na sa iyang magagamit. So panon tayo siyempre, naturalmente, bilang ama ka natay ka, sa laog kasi itong mga harong, hindi nga po tabi nito. Gibuhon pang example. Saro ka na yung magura, wara ka na, pero kaipuhan ng magkaon, kaipuhan ng kaipuhan ng mga paagi, kaipuhan ng kwarta, kaipuhan ng ano, siyempre magibo ka ng paagi, tanganit po tabi, madisponer ka. Okay, sa magibo kanin maraot. Sinig mo po yan kaya. Kaya, ang inisip sa na po tabi ngayon kene ni Mayor Edsel Bibiliesa, so kapakadan po tabi kan sa iya po tabi ng mga constituentes. And siyempre, on the part man mga tugang ni Nuki Bumbales, brad taman nini, nahiling taman mga tugang na yaon man so sa iyang pagtuwahang mga tugang, sa paagikan sa iyang mga programa, nakakatuwang man ini mga tugang duman po sa mga pagbuhay-buhay po tabi kan mga Bakakayano. Nahiling ta mga tugang sa mga programa man na pigigibo niya po mga tugang. Medical mission and other services mga tugang na ipigbubuktak mga tugang, ipigdadala po dyan sa Banwaan kan Bakakay. Pero ano man ito, na-appreciate taman po mga tugang ang bagay na yan. Kaya, na-appreciate taman po tabi ang mga bagay na yan. Kaya, kamo po tabi, haputon ta. Kamo po mga tugang na mga taga dyan. Hiningon po tabi nito. Pag uray inimbangon po nito yan, ta ako dawag ko ipagpara-endorso ngayon si Mayor Edsel Bibiliesa kung habo manin daw, para man akong maginibo po kaya. Dawa na endorso ta po mga tugang si Nuki Bumbales, ABC President Nuki Bumbales, kung habo man nindo po mga tugang, dahil man po kitang magiging po kaya. Kamu man sana po tabi, ginaray ang makakaano po kaya. Kaya, kung ano po ang magiging kapalaran o turo kan sa indo po tabi na Banwaan, sa maabot na panahon, kung sisay po sa duwa ang makatukaw. Kung sisay po mga tugang ang makatukaw sa senda, ano po ang magiging kamurugtakan po tabi nindo dyan. It's either
maasinso po ba ang sa indong pagbuhay-buhay? O mas maasinso po ang send madakol ang sendang kayamanan? Duwa man sa na po yan. Sa gabos na mga banwaan po tabi, araw po kaya ng pagka-analisar kaya. Kung sisay po tabi ang sa indong pipili o halimbawa ini, makakatabang ba ini sa samuyang pagbuhay-buhay? Makakatabang ba ini sa samuyang ngayang presenting sitwasyon? At kung sa ang babasehan mga ito, dapat puon kayo ito susundo sa ngunyan, dyan po kamo mapuon kaya. Bako po sa mga na mamati nindo na kaginhawaan ngunyan sa na po nga ma-eleksyon. Kaya dapat po mga tugang pagkatida-tida ng puon po mga tugang sa puon. Kung paano po tabi ang naging sitwasyon po tabi nindo sa mga kamot po tabi kang mga nainihil nindong na mga opisyalis po tabi sa indong banwa. Oras mga tugang 28 minutos, makalihis po ang alas 11 ng pagkaaga. Maluhay-luhay na kitang mapaaram digdi po sa lawgan sa tuyang programa. Nailing mo na, nakalampas na kita. Ano daw kung sumasunod sa itong programa? O yan tabayanan, ano? Ang mga masunod na programa, mabalik na programa po digdi sa tuyang istasyon. Ang pagbabalik po mga tugang kang programang Asintado, kaso hapon na set up na ang studio kan sa tuyang substation. Diyan si abangan ang programang Asintado, ang pagbabalik mga tugang kang programang Asintado. Diyan po tabi makakasabay nindo si Sir Willie Binancio Salazar. Magantabay po kami diyan. Talagang kadakol kamo na masasabutan, kadakol kamo mga tugang. Magbubukas sa inyong mga isipan, lalo na po mga tugang, pag abot mo niya na pinilian. Siya po mga tugang, ang may pinakadakulang eksperyensya mga tugang, makakapagtao sa indong giya sa indong pagpipili mga tugang. Yeah? Ang programang Asintado. Ang pagbabalik mga tugang hindi po sa tuyang programa. And also, sa samuyang istasyon. And also, si Sir Mox, Manny Moxea, siguro sa Monday, mabalik na po tabi. Yeah? So, programang serbisyo asin may paro. And syempre mga tugang kita po tabi, yaon man giraray ko di. Minsan din po ako nakakapag-programa may mga pangyayaring data piguuna. Minsan maluyang internet, grabe ang pakilabukan ta sa internet. Minsan sa ikipahito naman, minsan sa schedule taman, tayo pinagsasabay ta mga tugang ang pagiging artista. Grabe mong yung hambog nito nyo. Basta minsan busy po kita, at minsan may mga mission kita, may mga may mga pepuhan kitang riparuhon mga tugang. That's why minsan di po kita nakakasabay. Sige mga tugang, maloy-loy naman kita mapaaram sa liwat po sa pangalan Kambilog na Pwersa, Kambicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan, kasama yung station manager Maestro SMNL doon. Yan po sa main studio. Oy, si SMNL mabalik pa. Nalingawan ta si SMNL. Mabalik naman da siya on Monday. Siguro night time. Basta tabayanan nito, morning time or night time or noon time. Basta makakasabay nito ang programa sa iyong programang Hoy Action Live. And kasabay nito dyan si Maestro SM nila doon. Sa Bicol Net TV siyempre yan. Siyempre sa pangalan po tabi kan sa tuyong mga katuwang hindi po sa logan sa tuyong programa. Siyempre mga tugang sa pangalan po tabi kan sa tuyong mga parantabay. Padagos po naggantabay, padagos po nagpapabot ng pagsuporta. Maraming thank you po tabi sa Saint Gabaw, sa padagos po na pagtitiwala, padagos na pagpapadagos kan sa kuyang programa kan sa kuyang programa sa Saint po tabi ng mga haro. Siyempre, sabi ta na nga ini po na manunungod digdi sa nagluwas na bareta mga tugang, sabi ta na ini po na pagkakasuspender mga tugang ni Governor Edsel Agman. Hanggang duman mo na kita, gusto ko
kapag kita po matukar kayo ni, igwa po kita ning personal know-how, kumbaga kita man sa nagkuha ning impormasyon mga tugang duman, abo ta po na matukar kita na hali po sa iba, difícil po pagkaro kaya. Yeah? Sana po masabutan nindo ako. Yeah? Sige, ako man po tabi, ang sa indong nakasabay din iba, ang sa indong amigo, ang sa indong kasurong, ang sa indo po tabi na kaiba kasabay po digi sa lawgat sa kuyang programa. Tony Kiniste mga tugang at your service. God bless and bye. Keep safe, Nicolanja. Happy weekend. Bye-bye. June Bingo Dixisne. Oy, si Katiradang June Bingo Dixisne. Idol. Aki pa ako idol ko na yun. Thank you so much, Tabi. Sir June Bingo Dixisne. And Derek Ramsey kan Bang Kinuhan Ligas PCT. Thank you so much, Tabi. Sir SM June Bingo Dixisne. Salamat sa pagantabay. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.